Kamatos sana. Makanlah nyo. Halo sana, kali ko lapik buruak barado di pondok makan Bukit Punai sana. Kali ko kita akan coba icip-icip sana. Iko nyonan khas bana di Bukit Punai sana. Kapalo ikan karang nan sagadang antago sana undi mandi yu daging nyuampuk bana juicy bana sana. Sebelum makan wak siram nasi ko dengan kuah sana. Jangan lupa ya kerupuk kulit sana biar nikmat ya sana, biar lama. Untuk suapan pertama sana, untuk sana lapik buruak ko sana dia nikmat bana sana, lama bana sana. Kalau untuk lokasinya ala-ala kafe gitu loh sana. Oke, lanjutkan makan sana dengan rendang sana. Tak kaji wak sana. Yu sana lama wana rendang ko sana. Nah kerupuk ko. Terdengar di sana daru sana ya iko sana bapak cian cumi ko sana namanya cumi balado atu kalau nanti ko sana ko balik nan sebenarnya crunchy warna ko sana. Untuk lokasi sana masuk di simpang kiri di Jalan Terandau nomor 3 depan pos ko sana. Iko sana selamat mencoba.